Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws. Hnub no rau yog kuv xov xwm 24 dua thiab. Hnub no kuv yuav los nqa cov xov xwm tshiab thiab cov xov xwm kub uas tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam los yog cov teb chaws nyob rau sab nraud los zoo li cas, ces ib tsoom phooj ywg saib sawv daws ho mloog kuv hais los txog cov teeb meem ntawd ntxiv tom ntej no. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los nrog cov kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws tag nrho huv tib si. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog cov xov xwm uas kub kawg nkaus nyob rau tim uas teb chaws uas Ukraina thiab teb chaws uas Yuxia nkawd txoj kev sib ntaus sib tua txeeb liaj teb av nyob rau tid los yog pov vim uas yus lub teb chaws daim av. Nyob rau tim ob lub teb chaws no ces tam sij hawm lub sij hawm ntawm no ces nws yeej yog ib qho uas kub tshaj plaws thiab uas yog txoj kev tsov rog muaj loj tshaj plaws nyob rau tid lawm. Ob hnub ntawm no ces nws ob tug uas yog ntawm uas yog Zelensky thiab uas yog Putin nkawd yog ob tug thawj tswj cuab nyob rau ob lub teb chaws tam sim no yeej kub siab nyawm siab kawg nkaus lawm, yeej cheem tsis tau lawm ces thaum ntawd kuj tso tag nrho uas tej mos txwv riam phom uas rau teb chaws kuj tso cai los tso tsis tua lawm. Nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraina, nws kuj yog lub teb chaws me kawg thiab xwb tab sis uas nws kuj muaj tej mos txwv riam phom thiab nws kuj tau uas cov pab pawg NATO nyob rau sab nraud los yog tuam tag nrho uas teb chaws Amelikas kuj yeej pab tej mos txwv riam phom ntau kawg nkaus los rau lub teb chaws ntawm no nws tau siv uas los tiv thaiv nyob rau ntawm lub teb chaws Yuxia yog lub teb chaws uas loj tshaj nyob rau thaj Peb yuav mus saib seb ua cas uas vim li cas tej teeb meem ntawm no ho yuav tshwm sim zoo li cas thiab uas teb chaws Yuxia nws ho yuav tuaj tua uas teb chaws Ukraine zoo cas thiab nyob rau ntawm teb chaws Ukraina nws yuav los tiv thaiv uas cov mos txwv riam phom nyob rau ntawm teb chaws Yuxia uas ntawm yog Putin nws tso nws cov tub rog tuaj tua mus rau teb chaws Ukraina. Nyob ntawm teb chaws Yuxia nws kuj loj npaum twg thiab muaj ceem npaum twg muaj zog tshaj uas teb chaws Ukraina ntau npaug los teb chaws Ukraina lub siab kuj yeej tawv qhawv kuj yeej tsis ntshai txog. Zoo li yam uas xyoo nyob rau 1945 uas peb lub teb chaws Viaj Nam kuj tau kev txhov koob uas nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam kuj raug li Fab Kis uas nws kuj tau los uas tsim txom teeb meem thiab nyob rau teb chaws Suav kuj tsim los tsim txom tua peb teb chaws Viaj Nam. Yus yeej me dua tshaj lawv ntau los yus yeej muaj lub siab tawv qhawv khov kho ces yus yeej tsis ntshai txog. Thiab nws twb muaj uas sab nraud uas ntau lub teb chaws loj nws zoo yam li cov tij laug uas nws kuj tau los pab los rau yus lub teb chaws thiab ces kuj yeej qhov no yeej tsis ntshai luaj twg thiab. Ces yog hais los txog ntawm uas teb chaws Ukraine ces nws kuj uas raug uas cov tub rog raug uas yog Putin cov tub rog tua kuj raug tuag ntau coob heev thiab. Nws lub teb chaws uas ntawm uas Ukraina ces kuj raug yog Putin nws los tso cov tub rog los tua raug uas ntau lub xyeej lub xeev kuj liam puag ntsoog ntau yam. Ces nyob rau thaum ntawd ces yawg Zelensky nws kuj yeej tau uas nyam siab kawg nkaus li yog yeej tsis paub cas thaum sij hawm ntawm no ces nws kuj yeej tso uas nws cov tub rog muaj ceem kawg nkaus lawm thiab. Ces yuav tuaj mus tiv thaiv uas nyob rau sab uas qaum teb los mus tiv thaiv cov tub rog nyob rau uas yog Putin ntawm uas Yuxia tuaj mus thaiv tsis pub lawv los nkag los tau hauv uas daim av Ukraine thiab. Tab sis uas ntau zaus uas thaum ntej uas nej sawv daws tau paub thiab tau pom los txog uas cov teeb meem uas nyob rau ntawm yawg uas Putin nws tso nws cov tub rog tuaj mus tua uas ntawm uas Bakhmut los yog Thab Mub lawm uas ces yeej yog ib qhov uas kub kawg nkaus thiab tua muaj ceem tshaj plaws. Ces raws li nej tau nej pom thiab nej tau saib txog ces hnub no ces nws uas yog Putin nws kuj yeej tso cov tub rog tuaj mus uas tua muaj ceem tshaj plaws rau uas ntawm teb chaws uas Ukraina thiab. Ces nyob rau ntawd nej sawv daws saib los txog ces teb chaws Ukraine nws kuj yeej uas los xyaum phom muaj ceem tshaj plaws yuav los tiv thaiv tag nrho lub uas peev xwm nyob rau ntawd. Ces nyob rau tom ntej no uas nyob teb chaws uas Amelikas los yog pab pawg NATO kuj tau los pab cov mos txwv riam phom los kom uas yawg Zelensky nws thiaj li uas muaj mos txwv riam phom sawv los mus tiv thaiv nws lub teb chaws daim av uas kom tsis pub uas lub teb chaws Yuxia nyob rau ntawm yawg Putin nws los tuaj txeeb tau ib kaum av kaum teb kiag li yog qhov uas nyuaj tshaj plaws li thiab. Ces nyob rau ntawd ces yog ntawm li Amelikas los yog uas pab pawg NATO ces nws kuj yeej tau uas nchuav cov txiaj los yog pab cov txiaj nyiaj txiag thiab los mus yuav mos txwv riam phom los rau teb chaws uas Ukraina kuj ntau pes tsawg txhiab uas tim nyiaj lawm. Ces nws yog ib qho uas sawv daws kuj muaj siab kawg nkaus los pab, vim rau qhov lawv kuj yeej xav yog tias tsis los pab rau lub teb chaws ntawd no ces zoo li yam uas lub teb chaws Yuxias nws kuj saib uas tag nrho yeej tsis muaj ntuj nqi dab tsi. Ces tom ntej no ces nws zoo li yam uas lub teb chaws Yuxias nws nrog ntau lub teb chaws uas sib los tawm tsam xwb, tab sis qhov tseeb ces uas ntau lub teb chaws zoo li Amelikas los rau uas lawv cov teb chaws nyob rau peb pawg NATO los lawv yeej uas tsis zoo qhov hais tias lawv qhib phom uas tuaj pab uas lub teb chaws Ukraina uas rov tig tua rau uas teb chaws Yuxias xwb. Yog hais tias zoo li qhov muaj cheej qhib phom los yog kav qhib phom no ces ntshe uas yeej tsis muaj ne, lawv kuj ho los tau pab tej nyiaj txiag los yog pab tej mos txwv riam phom tuaj rau teb chaws Ukraina kom uas nws tau sawv los tiv thaiv nws daim av lub teb chaws kom uas tsis raug yawg Putin txeeb tau ib qho li. Ces nyob rau uas ntau khub video saum toj ces zoo li uas nej twb tau paub thiab tau hnov tau pom txog. Ces nyob rau ntawm uas lub teb chaws Yuxias tam sim no nws kuj yeej raug uas teb chaws Ukraine uas sawv tuaj mus tso cov tub rog uas muaj ceem kawg nkaus thiab tso cov uas mos txwv riam phom muaj ceem tshaj plaws lawm nim no tuaj tua mus rau uas lub teb chaws Yuxias kuj raug ntau yam uas teb chaws Yuxias no kuj yeej nyam thiab yawg Putin los yeej chim siab tshaj plaws li. Nyob rau ntawd ces yawg uas Putin nws yuav los muab cov hoob nplaum loj los cov phom loj nws yuav los mus tig los mus tua rau uas nyob rau teb chaws Ukraine. Nws yuav los pauj txiaj ntsim, yuav los pauj txiaj ntsim thiab yuav los them uas cov mos txwv riam phom uas lawv teb chaws Ukraine tua tuaj mus raug uas nws tej pej xeem los yog raug cov tub rog kuj tau tuag coob li thiab. Ces thaum ntawd ces nws kuj yeej tau siv nws cov uas hoob nplaum phom zoo uas thib ob, tshuav feem thib ib ces nws yeej tsis tau qhib, vim rau qhov feem thib ib no ces uas yog feem uas peb hu tias yog haj nyaj, yog feem no ces yog tua tawm tuaj mus no ces feem no ces nws yuav ua txaus ntshai heev li. Vim hais tias cov mos txwv uas haj nyaj ntawd yog tias ib thaum tua tuaj ces nws yuav ua raug li tag nrho tej pej xeem uas sawv daws nyob rau uas qab ntuj khwb, ces yuav ua yog ib yam uas nyob rau tag nrho uas hauv qab ntuj khwb los yog tag nrho cov uas teb chaws lawv yeej tsis kam los pub uas yog Putin yuav los siv uas cov uas mos txwv riam mos txwv phom ntawd. Vim rau qhov yog nws muab cov ntawd los siv ces nws yog ib qhov uas nyuaj thiab yog ib qhov uas zoo yam yog siv cov ntawd ces yeej yog zoo li los tawm tsam tag nrho nrog uas cov teb chaws nyob rau qab ntuj khwb no ces tsis hais lub teb chaws twg yog lawv siv cov haj nyaj ntawd ces yuav yog ib qhov uas tshwm sim uas ua mob rog txog niam txiv pej xeem uas kuj tau liaj teb chaws yuav puag ntsoog tag nrho ces lawv yeej kuj tsis kam ces uas yog Putin yeej kuj yeej tsis kam siv cov ntawd thiab. Ces nyob rau ntawm no ces uas yog Putin kuj siv cov uas mos txwv riam phom los yog cov uas tshe tav loj thiab muaj ceem tshaj plaws los mus tua tig rov qab rau teb chaws Ukraine. Yog Ukraine ces Ukraina ces nws yeej kuj siv tag nrho nws lub zog los tiv thaiv daim av daim teb. Ces nyob rau tom ntej no ces tej zaum thaum uas lub sij hawm uas yog Putin nws kuj ua qaug zog ces thaum ntawd ntshe nws ho kuj tsis tua lawm ces tej zaum thaum ntawd nws yuav uas sawv los uas ua daim ntawv uas pheej kom tsis txhob muaj sib ntaus sib tua lawm vim rau qhov uas ua rau tej xeeb meej kuj txom nyem tshaj plaws li thiab. Ces yuav caw nej tsoom niam tsoom txiv los nrog cov kwv tij neej tsa phooj ywg huv tib si uas los koom kuv xov xwm 24 hnub no, ces peb yuav los mus nrog kuv rau kuv qab yuav mus saib cov khub video nyob rau saum toj kuv yuav los mus hais txog uas nyob rau teb chaws uas Russia thiab Ukraina nkawd txoj kev sib ntaus sib tua uas tsov ua rog kub tshaj plaws nyob rau qab ntuj khwb no uas kom peb sawv daws tau paub thiab tau hnov tau pom txog uas lub sij hawm tam sim no uas cov haj tseem muaj uas cov teb chaws uas tuam muaj ceem tshaj plaws li thiab uas kev tsov rog ntxhov kub ntxhov nyo nyob rau sab puag tim. Ces kuv tsuas los hais li no nrog rau nej tsoom niam tsoom txiv los nrog cov kwv tij uas neej tsa phooj ywg saib sawv daws tag nrho tib si li no xwb. Kuv xov xwm 24 thov ua tsaug ib tsoom niam tsoom txiv los nrog cov kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws uas nej twb raws kuv qab sau zuam los txog tav no. Kuv thov ua tsaug nej ib zaug dua ntxiv. Thiab kuv yuav rov coj peb mus saib tej dua tej xov xwm tshiab thiab cov xov xwm uas kub tshaj plaws nyob rau teb chaws Viaj Nam los yog cov teb chaws uas nyob rau sab nraud tag nrho hauv qab ntuj khwb no uas cov xov xwm uas tau tshwm sim tawm los mus nyob rau tom ntej no sai li sai tau nyob ntawm kuv tshooj YouTube xov xwm 24. Ces thov ua tsaug neb tsoom niam tsoom txiv sawv daws.